Sige na, unsay man. Uy, Long. Unsay inili sa Long, dalawa ba paminaw ah, bigay ko pa. Oh, unsay inili sa Iro. Unsay inili sa Iro, Long? O taga Korta, tagaan. Unsay inili sa Iro? Oh, unsay inili sa Iring? Unsay inili sa nang kanding? Unsay inili sa isda? Unsay inili sa pato? Bird. Unsay inili sa langgam? Bird, no? Oh, unsay inili sa pato? Monkey. Duck. Duck sa kuan sa mga unggoy. Monkey. Very good. Unsay inili sa ang isda man ha? Isda. Monkey. Binuang na niya di na naman eh. Oh, di na lain naman eh. Ano man na?